yung elepante yan. Yung elepante, alam ko yan. Puto kutsinta. Di ba? Ano ba yan? Pop-Pops! Pop-Pops! Kalimutan ko yung totoong pangalan. Yan yung tawag namin, Ostya. Pero hindi ko alam yung pangalan, so pass. Stick. Choco. Stick B. Stick B. Stick A. Stiko? O hindi yan Stiko? Ano yan? Ano yan? Parang ganyan naman yung Stiko. Hindi. Alam mo kung iba yung grocery nyo, pirated. Stiko yan sa amin eh. O di mali, di wag. Charik. Cheese dog. Ha? Turon. Ano, cheese curls? Cheese curls. Shrimp curls? Ano yan? Cheese roll? Lumpia. Lumpia. Dapat yan cheese curls, di ba? Cheese chips? White rabbit. White rabbit. White rabbit! Diyos ko, wala nang ganyan sa Amerika. Cow. Rabaw. Milkaw. Milkaw? Candy. Milky candy. Cow. Cow milk. Ano to? How? Car. Milky car. Huwag na nga yung milk car. Car milk. How? Cow candy. Cow milk pala, cow milk. Key. Huwag na yan, pass. Dipsy. Peewee. Richie. Richie or Peewee? Pareho lang, isa lang golden nila nun eh. Iba lang yung coating. Richie. Nakain ko na yan. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan. Green peas. Green peas. Tama? Hindi pa rin. Alam mo talagang yung binibilan yung tindahan, sira ulo yung may-ari. Boy bawang, pero hindi boy bawang yan. Pero mas masarap siya sa boy bawang actually. Muncher. Ayan, yung scramble. Choknut. Hindi, ano to? Eto, alam ko yan. Ay, kinakain ko dati yan. Honey. Yung honey chocolate. Ano nga? Pass. Chocolate. Or honey. Or haney. Tapos na? Sa'yo naman.